Único tanda y nos ta duna palabra na. Señor Presidente, Sí, mi tin un, señor mi tin un punto di Mercelina. ordu. Sí, Sí, dal bai. mi kier a djis check, paso sigur tumando nota cu ta Parlamento ta atendiendo e iniciativa di ley aki, anto mester tin un grado di investigacion haci riba cierto cosnan, anto pa nos no mester bira mofa di incapacidad y incompetencia, pa e no mester bira un problema riba e cuadro ey, pasobra tin hende cu tin conocemento den e comunidad aki riba loke cu nos ta tratando aki. Ora cu nos ta papia di cambio den areglo di estado, mientras nos ta forma parti di un reino, y sigur biniendo for dje fraccion cu mi ta parti di dje aki, sabiendo di e trabou cu Doctor Moises Frumencio da Costa Gomez a haci, tin un cos cu mester haci cu ta fundamental. Anto ta p'esei mi ke midi pa pidi pa medio di e proposicion di ordo aki pa controla si ta cumpli cu tur e rekisitonan. Entre otro, den e articulo 44 Statuut di Statuut, bo mester consulta y a sinti prome cu nos atende cu cierto tipo di grado di cambionan aki cu Gobierno di Reino. Anto mi no a tuma nota cu esaki a bini den e proceso aki. Dus mi ta kere cu den e cuestion aki laga nos no bay tra riba un trabou di pie palu of pasa un berguensa estatal pasobra cu nos no tin ora nos ta papia di cambio den den e cuadro aki di di areglo di estado cu nos no a check prome cu Gobierno di Reino. Si nos wak prome artikel 44 lid twee di Statuut ta bisa. Een ontwerplandsverordening betreffende de voorgaande bepalingen wordt niet aan de vertegenwoordigen lichaam aangeboden, noch bij een initiatief ontwerp door dit lichaam in onderzoek genomen dan nadat het gevoelen der regering van het Koninkrijk is ingewonnen. Dus mi ta kere ku kisas mester por check esaki promé ku atendé esaki i e no mester bira un un grado di bèrgwensa. Danki señor Mercelina pa mi comprende bon ke men bo proposicion ta pa schors e reunion aki, investiga caba sigui cune. Mi ta pidi cu si tin e cuadro cu tin e investigacion pasobra ta bo no por cuminsa trata un cambio den areglo di estado sin tin e documentonan esencial aki anto lo ta un berguensa pa nos mes. Danki señor Mercelina. E proposicion aki tin sosten? Voorzitter, Sí, kisas mi ta kere ta necesario Romel. kisas nos schors un rato pa nos debati esaki den sala prome cu nos tuma un decision riba dje. Señor Mercelina, e pregunta pa bo ta duidelijk? Pa schors e reunion, E hasi proposicion, si, investigacion y mi ta despues sigui mi ta bek kere e ke ta reunion, es esey atrobe ta e mi punto? mi ta kere ke ta esencial, dus si tin ku schors pa hasi esey, pasobra atrobe nos no ta tuma nota di niun documento ku a bini di e regering van het Koninkrijk, dus nos Koninkrijksregering, RMR, Ta esei lo tin ku sosodé. Ok, danki señor Mercelina. Nos tin señor Martina promé. Sí, danki señor presidente. Sí, nos tambe tin eigenlijk mesun inkietut, pasobra artíkulo 44 ta bisa bon kla ku mester tin interkambio ku gobierno di Reino i lo tabata bon si nos tabata tin e dokumentashon ei. Nos no a mira e dokumentashon ainda, kimendi si tin dokumentashon ku ta reflehá ku ta tin interkambio ku Gobièrnu di Reino, anto rei e pakete ku nos tin ke trata kuné ta muchu mas kompleto. Awor aki no tin dokumentashon ku mende eigentlik e pregunta mester ta na e indiener si e por suministrá e dokumentashon nesesario ku ta reflehá ku tabata tin un interkambio ku Gobièrnu di Reino. Esei basikamente nos pregunta na indiener si e dokumentashon ta ei. Pasobra si e dokumentashon ta ei, tori nos por tuma nota di dje, anto sigui. Danki. Danki señor Martina. Nos ta pasa palabra ku señor Osepa. Danki señor presidente. Nos a prepará enormemente p'e reunion djawe. I nos tin, ami mes tin ongeveer ocho página ku mi ta kere trese dilanti. Solamente e formalidat ei di ami lo ke sa ken ta determiná ora nos mira algu skibí den statüt, ken ta esun ku ta bai vigilá statüt pa nos. Kimen si statüt ta bisa ku un sierto prosedura mester kana. Ken ta esun ku ta bai vigilá ke men den kualke investigashon ku señor presidente hasi mi ke mi ke e konteste. Ken ta vigilá statüt ora ta pone puntonan riba agenda? Pasobra un hende nos ta den un Reino Hulandes, si ami ta apresiá di ta den un Reino Hulandes, dus ken ta esun ku ta vigilá statüt i artíkelonan di statüt pa nos tanten ku nan ta ku nan ta geldig? Dia kambia nan Ta nada, pero ta tin ku no ta gelde ken. I mi ta yen tiki lamentabel si mi ta gana boso, mi ta yen di kurason lamentabel si mi no por trese mi ocho paginanan, pero pero di tur manera esei ta e e pregunta ku mi tin. Danki, señor presidente. Danki, señor Josefa. Nos ta pasa palabra pa señor Seferina. Danki, señor presidente. Señor presidente, un felis mainta natural pa tur ku ta sigui nos. Frakshon di MFK tambe tin su tin su standpunt pa loke ta trata e kasamentu aki di mesun sekso. Anto mi ta kere for di diesnuebe di mart nos a fiha nos posishon, anto nos tambe a prepara pa e reunion aki. Pero naturalmente mi tambe ta di akuerdo ku e punto di señor Mercelina. Pasobra si bo wak tambe artíkulo 43. Lid dos ta bisa bo, Het waarborgen van deze rechten, vrijheid, rechtszekerheid en deugdelijkheid van het bestuur is aangelegenheid van het Koninkrijk. Dus si bo por wak artíkulo 43, lid dos tambe ta splika bo mesun dos, mesun kos. Dus mi ta kere si nos tin ku trata sierto kambionan fundamental asina aki den nos statuut, mi ta kere nos tin sigur un trayekto ku nos tin ku kana pa ora nos ta atendé Ku sierto leinan asina aki nos sa sigur ku nos tin e draagvlak pa loke ta trata esaki. Pero naturalmente nos komo frakshon di MFK tambe a prepará riba e reunion aki, anto nos tin nos posishon. Nos a grita esaki for di aña binti 21, anto e posishon ta keda mesun kos, pero naturalmente den e kuadro legislativo nos tin ku kana un trayekto si legalmente pa loke ta trata esaki. Danki, señor presidente. Danki, señor Seferina. Nos ta bai schors awor aki pa dies minuut pa nos delibera. Si, señor Galmes. Si. Presidente, mi a tuma nota di e disertacionnan. Como indiener mi ta kier prome nos schors, mi tin e derechi si di duna mi observacion, no? Tal bai, señor Galmes. Danki, presidente. Presidente, mi a tuma nota di loke mi a na e Parlamento Tresilanti. Anto tur loke mi ta skuchando ta ku Parlamento di Kòrsou no ta liber pa hasi kambio na su areglo di estado komo pais outónomo di Reino. Tur loke mi ta skuchando tambe ta ku e ora ei loke lei Korte Internashonal a dikta ku kada pais riba ora ta trata derecho di kasamentu, anto e parti di matrimonio mesun sekso, ku kada pais outónomo ta liber pa tuma e desishon aki pa nan mes. Loke mi ta skuchando e ora ei, ku esaki no ta konta pa pais Kòrsou. Señor Presidente, pero ta strañá mi tambe ku na momento ku tin ku atendé, por ehèmpel, leinan di konsenso i otro kosnan, ku gobièrnu mester konsultá gevoelens di parlamentu, Parlamentarionan e ora i sinta bisa gobierno cu bo no a mi scucha gevoelens di parlamento. Ata awor cu ta un cos fundamental, awor si trende ke cana caminda stret pasobra huristanan a bisa nan cu ora bo tin cu haci e parti aki bo tin cu pula. Imagina bo, parlamento di Corsou tin cu scucha gobierno di Reino prome su gevoelens. Nos a kabi sali IPCO kaminda nos tin defisit den loke ta trata gobièrnu di Reino kua representashon. Ku otro palabra, mi ta skucha un par di parlamentario ta bisa ku nan no ta kla pa ni hasi novum, ni pa riska bisa pueblo e leinan ei di kual nos a mustra ku tin defisit. Yen kos ku ta stroba ku no ta kuadra mas pa awendia, teniendo kuenta ku awor si tur hende ke respetá ku nan ta manera nan ta. Anto ri dikon e otro bianan sin konsultá parlamentu tòg tur kos ta dal bai anto? Anto frakshon di Trabou pa Kòrsou ta keda insistí, anto nos tambe ta na altura. Ku naturalmente tin diferente puntonan ku mester atendé, pero nada no ta stroba ku e reunion djawe por sigui, anto pendiente pa kada ken wak ki direkshon ta bai. So echo ta ku tin hende ke fiha posishon, echo ta ku tin partido no ta kla pa fiha posishon riba e punto aki. Danki presidente. Danki señor Calmes. Nos ta schors pa dies minuut pa nos delibera y despues bin bek riba e proposicion di señor Marcelina. Nos ta reanuda e reunion y mi tin cu bisa cu a tuma nota di e proposicion di señor Mercelina y mirando cu señor Calmes no tin niun conseho y tambe cu ta trata di un disputa con pa cana un proceso den su totalidad, Ta responsabel pa laga tuma e konsehonan korespondente kon pa kana e prosedura konforme artíkulo 44, insiso dos di Statuut ku ta bisa, Een ontwerp landsverordening betreffende de voorgaande bepalingen wordt niet aan het vertegenwoordige lichaam aangeboden, noch bij initiatiefonderwerp door Dit lichaam in onderzoek genomen dan nadat het gevoelen der regering van het Koninkrijk is ingewonnen. Dus esei e artíkulo 44 inciso dos di Statuut indiká. Konforme artíkulo aki, nos ta bai tuma un konseho pa mira na ki momentu ta bin bèk bin tuma òf skucha e sintimentunan di gobièrnu di Reino. Den kuadro aki, nos ta skòrs e reunion te un próksimo. Señor.